Sungguh berkatalah sebahagian daripada masyayikh, "Inna haqqal abdi, sesungguhnya hak hamba itu bahwa memelihara ia pada beramal daripada 10 perkara." Jadi, likot ka lheueh pembicaraan geutanyoe tentang yang berkenaan dengan ria dan ujub. Ria ka tateupeue, yaitu mengharapkan manfaat duniawi daripada amal akhirat. Kemudian ujub, yaitu hana teuingat geutanyoe kepada nikmat Allah Subhanahu wa Taala di dalam geutanyoe beramal kebaikan dan taat. Hanya teuingat kepada diri geutanyoe, tabanggakan droe geutanyoe, dan taanggap amal nyang geutanyoe peubuet nyan rayeuk. Ya, rayeuk pahala dan rayeuk. Ya, neujaweueb lé Imam Al-Ghazali, na. Cuman pakon khusus neubahas teuntang ujub dan ria? Pakon hana neupeugah, atau hana neupeugah pembahasan teuntang sifeuet-sifeuet nyang laén nyang bisa merusakkan amal? Alasan jih karena ujub dan ria nyan, nyan adalah sumber kebanyakan bab-bab perusak amal nyang laén nyan sumber jih, ya, pada ujub dan ria. Jadi, karena ujub dan ria nyan asal daripada segala penyakit-penyakit yang lain, ya, maka, ya, neupeupanyang pembahasan, neupeukhusus pembahasan dengan ujub dan ria. Sedangkan yang lain na cit. Sebahagian daripada masyayikh berkata bahwa hak bagi seseorang hamba dipelihara amal jih daripada 10 macam. Ya. Hak sidroe-droe ureuëng beugeujaga amal geuh daripada 10 macam. Yang pertama, nifak. Wariya, dan yang kedua, ria. Alheuh nyan dan takhlid. Wal manni wal adza wan nadamah wal ujbi wal hasrah wat tahawun. Wa khaufi malamatin nas. Yang pertama yang mesti tapajiôh lé geutanyoe adalah sifeuet nifak. Ya. Nifak sifeuet keu ureuëng jih geukheun deungon munafik. Peue makna nifak? Wa huwa taqarrubu ila ghairillahi subhanah. Makna nifak di dalam beramal yaitu mendekatkan diri kepada selain Allah Taala. Nyan idéh likot nyan itamong di dalam bahagian daripada ria. Tujuan daripada buet taat adalah taqarrub ilallah. Nyan tujuan droe. Tujuan geutanyoe tapeubuet taat, tujuan tapeubuet kebaikan adalah taqarrub. Peue makna taqarrub? Peutoe droe kepada Allah Taala. Meunyoe geutanyoe tapeubuet taat, tapeubuet kebaikan untuk tapeutoe droe teuh kepada selain Allah Taala, nyan geutanyoe geukheun deungon munafik, dan sifeuet nyang na bak geutanyoe nyan adalah nifak. Peutoe droe kepada selain Allah Taala. Ya. Nyang ka kheun lé lagée tujuan ibadat. Ya, tujuan ibadat untuk peutoe droe kepada Allah Taala, sementara lé geutanyoe watée tapeubuet ibadat mangat toe droe teuh keu selain Allah. Selain Allah Taala nyan barangkasoe. Ya, peue keu ureuëng biasa atau ureuëng nyang luar biasa. Tujuan geutanyoe peubuet ibadat mangat krab ngon ureuëng nyan. Ya, mangat, peue kheun, mangat gét ngon ureuëng nyan. Ya, nyang geukheun nifak, nyan bék na di dalam geutanyoe beuramal. Wa dzalika li'annahu yuhbitul amal wa yukhrijuhu an kaunihi qurbatan mustahaqqan alaihi sawab bil wa'dil karim minallahil azim. Dan yang demikian karena sesungguhnya nifak itu menghapuskan amal dan mengeluarkan amal daripada keadaannya amal itu kurbah yang berhak di atasnya oleh pahala dengan janji Allah yang Maha Pemurah. Dengan janji yang mulia daripada Allah yang Maha Pemurah. Nyan meunyoe teujadi nifak di dalam geutanyoe beuramal, nyan pahala geutanyoe gadôh. Ya, disampôh amal. Oleh nyan dipeuteubiet amal geutanyoe daripada kurbah. Ya, nyang dasar droe gata peugah tanyoe, buet keubaikan nyan adalah kurbah. Makna kurbah, buet untuk peutoe droe keupada Allah Taala. Gara-gara dalam até geutanyoe na sifeuet nifak, nyan buet nyan hana geukheun lé buet kurbah. Ya. Terhapus amal geutanyoe dan keluar daripada kategori kurbah. Meunyoe kurbah, i geutanyoe na jatah meurumpok pahala deungon beureukat karunia Allah. Tapi watée ka iteubiet dari kategori kurbah nyan, hana geupeurôh lé dalam kalangan, lam kawan kurbah, maka buet nyang geutanyoe peubuet nyan hana pahala sama sekali. Ya, bahkan hana rôh buet nyang geutanyoe peubuet nyan di dalam jumlah buet taat dan buet keubaikan. Isampôh amal. Ya. Kon isampôh pahala, si amal laju. Ya. Jadi hana rôh buet nyang geutanyoe peubuet nyan dalam kawan buet nyang bisa mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah Taala. Mati teupeu meunan sama dengan nifak nyan bahagian daripada ria. Ya, nyang ka saboh. Ya. Jadi kiban cit, ya, peubuet taat, peubuet keubaikan, cép ngon rayeuk, meuhai ngon murah, tujuan jih hanya untuk peutoe droe keupada Allah. Ya, nyan meunyoe nyan ka that, ya, berarti nyan sifeuet nifak hana bak geutanyoe. Amal yang menyertai dengan nifaknya. Ya. Amal yang menyertai dengan nifak. Sipue sagai peunyakét nyang ipajoh atra nyang ka u likot, yaitu dengki. Ha, nyan sipue. Ha, ipajoh. Ha, lheueh nyan meuupat. Abéh cit atra nyang ka u likot, tapi ka ipajoh. Kembali kepada ureuëng nyang keuneuk upat. Amal geutanyoe nyan, pahala amal geutanyoe nyan rhot kepada ureuëng nyang taupat. Meunyoe dengki, ipajoh nyang keubaikan nyang ka na abéh. Ya. Meunyoe upat, amal geutanyoe nyan jok keu gob, keu ureuëng nyang taupat. Selain daripada nyan, penyakit-penyakit yang bisa menghapuskan pahala atau menghapuskan amal, nyan khusus pada amal yang terjadi penyakitnya. Ya. Wa tsaniha riya, wa huwa talabul manzilah fi qulubin nas bi iraihim khisalal khairi. Ya, yang kedua, ria. Nyan lagée nyang ka lheueh peugah likot, yaitu menuntut martabat manzilah di dalam hati manusia dengan memperlihat mereka itu manusia akan perkara-perkara kebaikan. Ya, peuleumah amalan geutanyoe bak gob, supaya geutanyoe mendapat posisi, mendapat manzilah dalam até ureuëng, ngai sayang lé ureuëng, ngai hormat lé ureuëng. Ya, hormat dan sayang nyan manfaat donya. Ya, meunyoe nyang makna umum jih, ria nyan bék tuwoe-tuwoe teuh, mengharap manfaat dunia daripada amal akhirat nyan riya. Ya. Peue keuh manfaatnya ipujoe, igaséh, ya, dihormat, ya, atau rezeki segala macam. ولا يقع غالبا إلا عن غفلة عن الخالق وعماية عنه. Dan tidak terjadi riya pada kebiasaan kecuali karena lalai daripada Khalik dan karena buta daripadanya Khalik. Biasa terjadi riya karena ureuëng hana teuingat keu Allah. Hana teuingat kepada Allah. Gara-gara hana teuingat nyan, terjadi teuk riya. Ya. Buta mata hati daripada Khalik. والمطلوبية الحفظ عن هذا الرياء. Dan yang lalai geutanyoe daripada yang dituntutkan, والمطلوبية الحفظ عن هذا الرياء, dan yang dituntutkan adalah memelihara daripada ini riya. لأنه الشرك الأصغر، كما ورد في الخبر. Karena sesungguhnya riya itu syirik yang kecil, sebagaimana datang di dalam hadis. Jadi, geutuntut bak geutanyoe nyan beutapeulihara riya. Pakon? Ya, karena riya nyan itamong lam syirik, syirik ubit. Atau kheun deungon syirik khafi, syirik yang tersembunyi. Meunyoe makna droe syirik pun ureuëng peudua Tuhan. Ureuëng peudua Tuhan, nyan syirik akbar kheun. Ya, meunyoe syirik asghar, riya. Putra, tanyoe tapeubuet ibadat nyang neupeurintah lé Allah untuk Allah dan untuk selain Allah. Nyan inan syirik. Ya. Keupeue tapeubuet ibadat untuk selain Allah atau untuk selain Allah dan untuk Allah? Ya, bak Allah Taala pih tapeubuet nyang karena peurintah lé Allah pih nyan, dan karena mengharap manfaat yang lain pih nyan. Ya, nyan syirik asghar kheun, syirik nyang ubit. Atau geukheun deungon syirik khafi. وثالثها التخليط. Artinya nyang keulhèe takhlid. Beutapeujiôh lom bak amai geutanyoe bèk na takhlid. Makna takhlid pun tajampu amal. Kiban tajampu, بأن يريد به نفع الدنيا ونفع الآخرة. Dengan bahwa maksud ia seseorang dengan amal akan manfaat dunia dan manfaat akhirat. Meujampu dalam kasad. Ya. Da geutanyoe taberamal, tajampu kasad geutanyoe. Putra kasad geutanyoe. Pertama manfaat dunia, kedua manfaat akhirat. Ya. Taharap dua boh manfaat. Manfaat dunia dan manfaat akhirat. Nyan kheun deungon takhlid. Ya. Ngat bèk takhlid, ngat bèk jampu kiban. Harap manfaat akhirat. Ya. Atra dunia nyan, ya, na pih jeuet, hana pih jeuet. Biasa jih nyan na keudroe. Ya. Atra dunia nyan, manfaat dunia, na keudroe. Ya. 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 Nyan kan, nyan beutapeujiôh. وهذا يذهب بربوع الأضعاف. Nyan takhlid nyan menghilangkan ia dengan seperempat gandaan. Nyan meunyoe meujampu nyang harap manfaat dunia, manfaat akhirat, nyan gadôh seperempat gandaan pahala. Hana gadôh gandaan total, apalagi gadôh pahala. Pahala na, gandaan pahala juga na, tapi seperempat jih gadôh. Meusti jih meunoe. Ya. Tanyoe tameuseudeukah. Pahala dasar droe saboh, tapeubuet seudeukah nyan saboh pahala. Keumudian geutanyoe umat Nabi Muhammad neuganda 10. Tameuseudeukah keu peue? Nyang peurtama, mangat jiôh bala, lheueh nyan mangat na pahala uroe akhirat. Ya. Atau tameuseudeukah ngat mudah rezeki teuh. Karena ubah rezeki nyang meuseudeukah nyan itamah rezeki, tameuseudeukah mangat mudah rezeki teuh dan mangat na pahala uroe akhirat. Nyan ka meujampu. Karena dua boh manfaat. Manfaat dunia, mangat tamah rezeki droe teuh, manfaat akhirat, yaitu pahala bak Allah. Saboh tameuseudeukah, neuganda pahala 10. Nyan 10 nyan geukheun deungon adhaf, gandaan. Gadôh jih seupeurpeuet ngon gara-gara takhlit. Seupeurpeuet dua teungoh. Ya, sama deungon geutanyoe tinggai pahala keubajikan teuh tujoh siteungoh. Seupeurpeuet gandaan jih gadôh. Ya, sabab na lagée surah idéh likot, gadôh gandaan pahala sagai. Tapeubuet saboh, neubalah 10. Nyan tanyoe nyang tinggai tok saboh. Ya, atra nyang neuganda 10 nyan hana. Ya, jadi, kasat dua macam. Ya, kasat manfaat dunia dan manfaat akhirat daripada beramal kebaikan, nyan menghilangkan seperempat, ya, gandaan pahala. Ya. Jadi, takhliet nyan, jampu nyan, mangat-mangat taingat meunoe. Kasat dua macam. Kasat manfaat dunia dan manfaat akhirat. Warabi'uha al-mannu. Wa huwa ayyamunna ala ghairihi bi'ata'ih. Dan nyang keupeuet, bék na beutapeulahara amal geutanyoe nyan daripada umon-umon, bahasa Aceh. Ya. Bahasa Indonesia lé peue kheun? Umon-umon. Ladôm Aceh umon mah na geuteupeue ti. Eh? Maksud geutanyoe na geuteupeue kan? Umon-umon bahasa Aceh lom. Peugah-peugah, taksung. Ya. Nyan geukheun deungon mannu, umon-umon. Makna jih geutanyoe tapeugah-peugah di ateueh ureuëng laén deungon pemberiannya. Tanyoe na tabi sesuatu keu gob, ya, tapeugah-peugah. Ya. Fayaqulu qad a'taituka kadza wa kadza. Ya, lôn ka lheueh keunan lôn bi ureuëng keu gata pulan-pulan lôn bi. Ha, nyan likot nyan na lôn bi lom pulen-pulen. Ya. Ya, nyan taksung kheun. Fa yu'addidu ni'amahu alaihi, maka dihetong-hetong nyan sorang akan nikmat nyan sorang di ateueh laén nyan sorang. Ya, jadi tapeugah-peugah, ya, nikmat geutanyoe, pemberian geutanyoe terhadap ureuëng laén, ya, tapeugah-peugah. Nyan juga bék na, ya, di dalam, ya, amal geutanyoe. Ha. Pakon nyan? Karena bisa menyakiti ureuëng nyang menerima. Ya, nyan biasa umon-umon nyang khusus, peue kheun deungon pemberian. Ya, atra geutanyoe tabi keu gob. Até tapeugah-peugah meunan, ureuëng teurimong sakét ih. Bicah até geuh, ya. Ya, teupèh até geuh. Ya, anco até geuh, até geuh ingat. Ya. Gobnyan peureulée keupada seudeukah, peureulée keupada bantuan kareuna teungoh meularat geuh. Ha, lheueh nyan geuakui, ya, bahwa jaroe nyang tinggi nyan bagi orang yang memberi. Geuteupeue gobnyan, geutanyoe leubeh mulia jaroe ateueh ketimbang daripada jaroe u yup. Karena gobnyan sangat hajat, ya, terpaksa harôh jaroe u yup geutheun bak gob. Man lheueh geutheun bak geutanyoe, tapeugah-peugah. Ya, geuteupeue gobnyan nyang mulia jaroe ateueh, orang yang memberi. Gobnyan terpaksa geulakukan jaroe miyup karena sangat butuh. Watée taulang-ulang, nyan geukheun Munkasirul qalbi, anco ureuëng, anco até geuh. Ya. Nyang gara-gara nyan. Nyan ureuëng nyang umon-umon, saban lagée ureuëng berbuat jahat sesudah berbuat baik. Ya. Berbuat jahat sesudah berbuat baik. Berbuat mudarat sesudah berbuat manfaat. Phon-phon nyan tapeubuet-buet gét keu ureuëng nyan. Lheueh nyan ka tapeubuet-buet brok. Ya, phon-phon gobnyan tajok nyang bermanfaat keu gobnyan. Dudoe ka tajok mudarat. Ya, itu gara-gara weueh até geuh. Nyan peue kheun umon-umon. Lheueh nyan aza. Ya, menyakiti. Baik menyakiti nyan ngon perkataan, menyakiti nyan dengan perbuatan. Bék na. Menyakiti, teuntée saja ya, terhadap ureuëng laén. Ya, gara-gara geutanyoe mudarat ureuëng laén. Baik mudarat ureuëng laén nyan dengan perkataan geutanyoe atau perbuatan geutanyoe. Gara-gara taseumalée gob, ya. Atau tailanya gob, ya, meunyoe dengan perbuatan. Dan bék tuwoe-tuwoe teuh, ya, meulatang geutanyoe, nyan geutanyoe. Ya. Kaméng tanyoe adalah tanyoe. Leumo tanyoe adalah tanyoe. Ya. Makna jih peue? Atra nyang ipeubuet lé kaméng tanyoe, nyan adalah atra teupeubuet lé geutanyoe. Atra nyang ipeubuet lé leumo geutanyoe, nyan adalah atra nyang teupeubuet lé geutanyoe. Makna jih lom tiga treuk, huköm binatang berlaku di ateueh ureuëng po binatang. Ya. Berkaitan dengan aza nyoe, kaméng geutanyoe ipajoh tanaman gob. Nyan saban lagée geutanyoe tapeubuet buet menyakiti di ateueh gob nyan. Nyan terlepas daripada segala hukum dunia. Yang namanya buet binatang berlaku di ateueh ureuëng po binatang. Ya. Nyang binatang lheueh teuh jalan pantang teuhah untuk ragu. Jadi, tapoh desya. Tapeugah rumpok na keureumeung. Ban di dapuran. Top internet nyang beukong-kong. Ipajoh ata geutanyoe, tapeugah bak po nyang na geupeureumeun. Kiban cara nyoe. Ka keuh tanyoe pintoe top beukong. Kiban tapeugah teuma. Eh? Tapoh desya teuh. Tapeugah bak ureuëng po hana ipeureumeun. Solusi jih ka keuh pageue ngon meutorat nyang bék that-that. Na ipajoh ata geutanyoe ka geutacok uroe akhirat. Ho baru laba tanyoe. Eh? Kiban? Taboh racun-racun. Ha, itu pikir lé. Habéh tanyoe peue nyang na. Ha, taboh racun-racun. Nyan geutanyoe lagée awak nyan. Ha, itu pikir lé. Tapi leumo nyan itamong lampôh geutanyoe. Habéh pajoh. Dot. Taboh ju racun-racun. Ha, geutanyoe lagée leumo ju. Bék tasakiti binatang. Ha. Ai taniet jeuet pikon. Ya? Ya. Ha. Hanjeuet ai lé nyai. Dan nyang waktu uroe akhirat jok deh, meunyo lagée nyang ureuëng po leumo kan. Ureuëng po leumo beutôi-beutôi lagée leumo tu. Ka keuh uroe akhirat tengok leubeh deh. Ai makna saban peue keu beulaku huköm. Ya? Ya. Keujeuet meunyoe leumo saudara, ada bék tak peubungée droe tu kan. Leumo buah tiap rot padé nyoe dah. Kira juga rot lé buah tu pun dah wéh. Nyan itamong dalam adha. Ya, karena harta geutanyoe mah. Ya, kaméng itamong lagèe kupi, bicah glah. Bayeue. Bèk tapeugah meunoe. Aneh, lé buka keudè kupi hana meu-ureueng pih inan. Kon nyan surah. Ya? Oh, nyoe gampông nyoe bebas jeuet peulara beulatang. Jeuet peulara beulatang. Ureueng peulara beulatang, peulara beulatang, ureueng peulara tanaman geupeugèt pageue. Bandua na geupeubuet, ureueng peulara beulatang bebas geupeuleueh, ureueng peulara tanaman na geupeugèt pageue. Geudam teuhah pintoe rot, itamong ipajoh tanaman geutanyoe. Kiban huköm? Beurlaku ateueh ureueng po. Ya. Teutap beurlaku. Nyan bèk lé tapeugah meuteue kan, bak kaméng geutanyoe nyan na roh ata gob, eh? Hai ka ipajoh eumpeuen geutanyoe meuteue. Kana jih asoe bak atra geutanyoe. Nyoe berarti huköm, berarti wajéb beurlaku huköm di ateueh ureueng po. Ya. Jadi dalam Islam nyan, ya, lam agama geutanyoe, la darara wa la dirara. Nyang kaedah nyan tu'et, tapi lôb mandum. Han jeuet peumeulara droe dan han jeuet peumeulara gob. Meunyoe mandum ureueng Islam geuamalkan nyan, hana ureueng nyang teusakiti. Peumeulara droe han jeuet, peumeulara gob han jeuet. Ilanya droe han jeuet, ilanya gob han jeuet. Nyan ni. Man meunyoe nyan beurlaku kan cukôp gampang. Ya. Sampai trok geujaga mudarat-mudarat nyan kiban. Han jeuet tatiek kulét pisang ateueh jalan. Reubah gob. Tanyoe tiek kulét pisang ateueh jalan, ijak ureueng meusireuk reubah. Geutanyoe nyang tiek keunong. Nah. Moto kro, moto keumukoh, i teungoh lam blang. Rhot tanoh leukiet ateueh jalan, keubeutulan bak bengkolan saboh cak. Trok honda, ra biék ateueh tanoh leukiet nyan, pam reubah. Beureumasalah. Ureueng po moto atau agen. Beureumasalah, ha? Moto krok keu nanti. Saban lagèe tiek kulét pisang bunoe. Geutanyoe berarti peue kheun tasabbub. Man trok tingkat nyan geujaga. Ya. Meunoe-meunoe geutanyoe uroe nyoe, meunoe-meunoe keuhidupan teuh, karena hana taamalkan atra nyan. Ya. Keumeunjanjang kan teuingat teuh, tem-tem, keumeunjanjang ta-eu bak bengkolan, tu bak jalan teupat, that teuingat teuh. Bah, na tanoh leukiet meubineung. Tu bak jalan teupat mungkin miék keunan lewat laju kan. Nyoe bak bengkolan bacut. Ceriah meusireuk. Ha. Reubah. Ha, nyang keunong geutanyoe. Ha. Oh, hana uroe nyoe lam donya. Hukuman tu watèe uroe akhirat. Nyang gaya-gaya ureueng po jih bunoe. Ha? Ya, tapoh bèk desya, tapeugah bak ureueng po hana geupeureumeun. Peue na glah gobnyan? Hana glah. Na reugoe tanyoe? Hana reugoe. Sabab uroe akhirat teungoh peunteng that. Ya. Saboh pucôk nyang bungong nyan peunteng that uroe akhirat. Ya, kan? Na irot aneuk capli tanyoe, sineuk irot. Ya. Muyum that nyan aneuk capli nyan sineuk watèe uroe akhirat. Ya. Droe keuh, beurôh jih, na karot aneuk capli lom. Ya, hana kurot ilôn, hai rot lé kaméng keuh. Ya? Ya, bayeue keunoe. Na jipeugah, "Ya Allah, Tuhanku, lôn na hak lôn bak simpulan nyan." Ya, aneuk capli lôn sineuk. Pulang. Ya, até hana ngon pulang, cok keubaikan. Ya. Juk. jok keubaikan. Dudoe-dudoe hana keubaikan, joklah keujahatan. Keujahatan tanyoe itanggong lé ureuëng nyan, dub kadar, nyan urusan Allah Taala, padub kadar sineuk aneuk capli nyan. Kiban? Tanyoe tuupah leumo gob. Ha, tuupah geumbue leumo gob. Leumo gob nyan ipajoh ata gob lom. Ha, soe bayeue? Geutanyoe nyang tueng upah. Tanyoe ureuëng tueng upah bayeue. Di ureuëng po leumo ka geubi harta geuh nyan, geubi engkoh untuk geujaga leumo geuh nyan. Ya? Ha. Itanyoe teuledor, hana teujaga. Tanyoe bayeue. Hana. Hana. Nyang berkaitan deungon peue kheun dari geudim tangkok rot akhirat nyang keu ureuëng geumbue. Oh, dit that engkoh, hai teujaga geuh. Ni lakée engkoh beu le. Nggak? Dit that engkoh, meunyoe trok bak nyan teujaga, han sép engkoh. Ni lakée beu le. Ék geupeu-upah, neutueng upah. Han ék geupeu-upah, bék tatueng upah. Seupôt teuh, di ka mo peugah-peugah keunan. Jalan inoe ka aspal, ngon gampông jalan umum. Aneuk miet di luwa jalan, dipuplueng dan dayah. Cocok kayèe dan lintieng bèk dayah kai puplueng, na salah. Ngon negara. Ngon negara salah. Salah. Ngon negara salah. Sabab nyang dayah kai puplueng jalan. Cocok kayèe dan lintieng, ataupun dak peugah teumèn. Salah deh. Ngon huköm salah teuh. Ngon huköm agama salah. Nyang keu lagèe bak bunoe lom, woe bak thon lom. Iya awak tanyoe, kata ibu plueng Honda. Keupeue teutajam that ibu plueng kah? Salah. Atau agak banyan tu kan. Hai taci meurunoe, taci peurunoe ureueng. Tatuléh nyan, hati-hati beu le nah. Atau tatuléh pamflet, hati-hati banyak anak-anak. Beu le, beu le tapeuduek. Sabab watèe nyoe mé-mé ung that. Teuntang ureueng Arab ineuk jak. Roh that jeungeuk, ya. Pakon buet that. Ai peugah teuh nyan miet. Alah peue mé ung. Taneuk kheun ban-ban ibah Honda ka trép. Jameun na ureueng sidroe-droe meunan, geucok Honda gob siat. Nah, iyuak bloe ié lé gob siat, geugah yu bena tanyoe hana Honda jameun kan. Ha, iyuak bloe tirap ka cukôp galak teuh jameun. Inoe aneuk miet Honda, Honda droe. Sabe-sabe ba ata droe. Tapi mantong mé ung, hai na ida oke. Nyan meudaleh teuh. Ya. Nyan ban. Wasadisuha an-nadamah. Ha, nyan nyang keenam, bèk na di dalam geutanyoe beramal, yaitu nadamah, penyesalan. Penyesalan bubèk na. Penyesalan daripada perbuatan, penyesalan daripada perbuatan. Menyesal pakon? Karena efek ujong, karena akibat. Eh? Keujeuet buah geutanyoe kadang-kadang meunyoe le haba, nyan meunyoe kon teungoh atau lusa ka payah talakèe i'tizar, lakèe meu'ah. Arti jih watée lheueh tapeugah nyan na nyang salah. Ti na nyang salah nyan, ka payah talakée meu'ah. Jadi bék na haba nyang meunyeusal lé tapeugah. Ha, lé nyan bék na perbuatan nyang meunyeusal lé tapeubuet. Kiban cara? Yoh gohlom peugah pike nyang kiban. Yoh gohlom peubuet pike nyang kiban. Ha. Fatadabbar. Apabila geutanyoe ta'azam terhadap sesuatu nyan tadabbar. Pike peue akibat. Ujong-ujong jih kiban. Pertama ilée ngon akhirat kiban. Ha, lé nyan ujong-ujong jih inoe lam donya kiban. Ya, meunyoe gét ujong, peubuet. Meunyoe hana gét ujong, tinggalkan. Jadi meunyoe ureuëng na awai geuseumike, ya, hana teujadi peunyesalan. Haba nyang gobnyan peugah nyan hana meunyeusal, lé nyan perbuatan nyang gobnyan peubuet nyan juga hana meunyeusal. Nyang ramé takalon ureuëng kan até lheueh cre nyang ka peugah kureueng sadar ko. Heh? Kureueng sadar, teungoh emosi that ko. Memang sakét that, teungoh emosi that. Hana lom thée meukheun ju watée nyan. Ka hana meunyoe, ka peue kheun, ka hana sadar. Ya. Nyan teumasok hana sadar lah, peugah droe pungo siat. Ya. Nyan pakon? Karena nadamah, karena menyesal. Hai teupeugah droe hana sadar, sebenarnya kan pungo geuh. Ya. Dub na menyesal geuh, bak gakui droe pungo siat. Jadi, penyesalan yang terjadi di dalam amal sama dengan gara-gara efek jih hana gét. Gara-gara akibat jih hana gét. Ha. Hana gét, maka menyesal. Meunyoe gét, hana menyesal. Ya. Dan terjadi atra nyan gara-gara hana tadabbur kepada akibat. Oleh wasabiha al-ujubu, dan yang ketujuh, bék na bak amal nyan ujub, nyang ka lheueh tasurah beureukat. Wasaminuha, dan yang kelapan hasrah. Ya, hasrah nyan menyesal cit. Ya. Cuma meunyoe nadamah bunoe peue, penyesalan karena akibat. Pakon roh lôn peubuet nyan, nyan nadamah keuh. Hasrah, penyesalan di ateueh luput amal nyang saleh dan hana ikhlas pada melakukannya amal. Ya. Pakon harôh lôn peubuet? Ya, nyan hasrah keuh. Menyesal karena luput amal nyang saleh. Na amal nyang saleh nyang hana teumpok peubuet. Ya, nyan hasrah. Bék teujadi penyesalan, ya, dalam geutanyoe beramal. Arti jih peue? Setiap na kesempatan untuk beramal saleh, lakukan. Ya, jangan biarkan waktu kosong. Karena watée ka lewat, ya, nyan berarti ka kosong. Watée ka kosong nyan terjadi penyesalan. Oh, lé ureuëng hana menyesal keu, hana geuteupeue. Ya, menyesal sigoe asyik meusaho sigoe keudeh bak ujong. Ya. Menyesal, menyesal di keudeh bak ujong sigoe. Pakon han harôh tapeubuet nyan, pakon han harôh taseumayang teuh ka? Ya, menyesal uroe akhirat. Lawan daripada penyesalan nyan, Bu. Ya. Wa dzalika bi ayyaghtanimal khairat fi jami'il auqat. Ya, selalu geutanyoe dapatkan kebaikan-kebaikan di dalam seluruh watée geutanyoe. Ya, beuna kebaikan dalam seluruh watée. Walaupun kebaikannya ubit. Wa tasi'uha at-tahawun, dan yang ke-10 adalah tahawun. Tahawun menganggap rendah, menganggap enteng. Menganggap enteng amalan. Ya. Bi an, at-tahawun bima a'zamallahu subhanahu min ta'atin. Tapeuenteng lé geutanyoe atra nyang neupeurayeuk lé Allah. Dengan barang yang neutakzim oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu daripada taat. Taat nyan sesuatu nyang neubesarkan oleh Allah Taala. I geutanyoe na taat nyang taanggap enteng. Ya, nyang taanggap rendah. Allah Taala neupeurayeuk, geutanyoe taanggap enteng. Ya, nyan hanjeuet. Seudeukah taat. Ya. Taat neupeurayeuk lé Allah. Siribée seudeukah. Seudeukah taat. Taat neupeurayeuk lé Allah. Siribée nyan neupeurayeuk lé Allah. Bék alah peue tameuseudeukah siribée. Ya. Nyan kheun tahawun. Ya. Wa warada fil hadis, warid dalam hadis, "Innallaha akhfa arba'an fi arba'in." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala menyembunyikan empat perkara di dalam empat perkara. Na peuet perkara neusöm lé Allah Taala lam peuet perkara. Akhfa ridahu fi ta'atih. Menyembunyikan ridanya Allah di dalam taatnya Allah. Rida neusöm lé Allah Taala lam taat. Taat hana taturi deh. Taat teuh nyang iduek rida Allah. Ya. Fala tatahawanu fi syai'in minha, maka jangan pernah kamu anggap enteng pada sesuatu daripadanya taat. Fala'alla fihi ridahu, maka mudah-mudahan di dalamnya sesuatu itu ridanya Allah. Maka bék na buet taat nyang taanggap remeh. Bahkan takot-takot dalam buet nyang taanggap remeh nyan, ina rida Allah. Ya, enteuk bak tapeugah contoh bunoe. Alah peue tameuseudeukah siribée. Takot bak meuseudeukah siribée nyan rida Allah Taala keu nyan. Ka hana tapeubuet. Ya. Seandai jih ka tateupat pat teuh rida Allah Taala nyan lam taat teuh rida, tapeubuet jua nyan. Nyoe karena boleh jadi inoe, boleh jadi idéh, boleh jadi lam taat rayeuk, boleh jadi lam taat ubit. Ya, maka jangan pernah menganggap enteng dengan, ya, cék daripada taat. Arti kheun cék nyan roh nyang céb that. Ya, kebaikan nyang paling céb, bék taanggap enteng. Wa akhfa ghadabahu fi maksiatih, dan menyembunyikan ianya Allah, dan menyembunyi ianya Allah akan marahnya di dalam maksiatnya. Fala tahqiranna syai'an minha. Maka jangan engkau anggap hina akan sesuatu daripadanya maksiat. Fala'alla fihi sakhatuh. Maka mudah-mudahan, ya, di dalamnya itu marahnya Allah. Fala'alla fihi sakhatahu. Maka mudah-mudahan di dalamnya sesuatu itu murkanya Allah. Oleh nyan yang kedua, neusöm marah dalam maksiat. Hana taturi maksiat teuh nyang Allah Taala murka keu geutanyoe. Maka, jangan kamu anggap rendah sesuatu daripada maksiat. Alah dosa céb, eh? Alah dosa ubit pih. Ya, enteuk tabaca subhanallah. Ya. Tabaca alhamdulillah, tabaca Allahu akbar, kabeh. Ya, takot nyan dalam dosa ubit nyan, ya, inan murka Allah. Idéh janjan lheueh tapeukabeh huköm, ya. Ya. Meuteunak ureueng-ureueng po ilom, muphom tapeukabeh huköm, dudoe ureueng po meuteunak ilom. Teungoh jak-jak meurumpok boh plam gob, dapet taboh. Ya. Ikheun lé gob, ikheun lé ngon, peue pat-pat boh plam gob. Bang pakon man? Na keulakée apa? Hana, meuhan lakée ka hareuet. Saboh boh plam hai bi. Paléh that jih. Itu nyang ka, ya, boh plam gob ka dapet, huköm ka tanggap enteng, ureueng po boh plam mi teupeu droe tan ka tateunak gitu. Ya. Saboh hai bi, paléh that jih. Kan ka meuteunak ureueng po lah. Ya. Nyan menganggap enteng bunoe phon. Hai peue teuma, peue masalah saboh boh plam nyan. Nyoe alèh lam kitab teuh geupeugah, ureueng, salah satu daripada mukjizat Nabiullah Isa, geujeuet peuudép ureueng maté. Jadi Nabi Isa alaihissalam, ya, neupeubeudôh sidroe ureueng lam kubu. Tanyong lé Nabi Isa, "Kiban geupeulaku gata lé Allah Taala?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Lôn neuhisab nyang panyang lé Allah dan neupeumalèe lôn." Tanyong lé Nabi Isa, "Peue buet gata lam donya?" "Buet lôn lam donya, até uroe beungoh, até uroe ka beungoh, lôn cok palèe, peue kheun, baci saboh, taloe sikrek, lôn ék keudéh u gunong, lôn jak koh kayèe, keumudian lôn cok kayèe nyan lôn peutreun lôn ba u keudè. Hasé lôn peubloe kayèe, lôn bloe nafakah keupada keuluwarga, leubeh daripada nafakah lôn meuseudeukah." Nyang buet geuh nyan. Geuék keudéh u glé berarti lam rimba. Ya, geujak koh kayèe. Ya, geubeureukah, geuba u keudè, geupeubloe, geucok péng, geubi nafakah keu keuluwarga, nyang leubeh péng keu nafakah uroe nyan geumeuseudeukah. Nyan buet gata nyoe. Man meunyoe nyan buet gata, peue pasai gata neupeumalèe lé Allah Taala? Meunoe Nabiullah Isa keunoe. Ya, bah. Bak siuroe watèe lôn keuneuk jak u glé, na ureueng geujok péng geupuwoe kayèe keu geuhnyan. Ya, meunyoe beureukan berarti kayèe saboh beureukah geujak mita geuba u keudè geupeubloe meuseue 50 ribèe. Ya. Bak siuroe meurumpok ureueng, nyoe pat péng 50 ribèe, kayèe uroe nyoe neupuwoe keu lôn. Ya, meunan kira-kira. Ka keuh lôn ék u glé lôn mita kayèe. Ya. Watèe lôn woe lôn piôh bak saboh teumpat, ya, lôn jép istirahat, lôn pajoh makanan. Lheueh lôn pajoh makanan nyan, na dhui makanan tinggai lhèe goe lôn. Lôn cok lah kayèe lam beureukah nyan bacut. Ya, lôn cok kayèe lam beureukah nyan bacut. Lôn cungke goe. Nyang keu gara-gara nyan lôn neupeumalèe lé Allah. Ya. Peue teuma nyang peumalèe? Hai bak geuanggab hana peue-peue. Kayèe saboh beureukah beuôt tacok tacungke goe, hanjeuet. Nyoe biet hai bi kan paléh that jih keu bab nyoe. Ya. Nyan gara-gara nyan. Bak geuanggab nyan enteng. Padahai kayèe nyan ban saboh beureukah nyan milék ureueng po péng bunoe. Sabab ka awai geujok péng bunoe. Ya, kayèe uroe nyoe neubi keu lôn, neupat péng. Hana geulakèe-lakèe, geuanggab hana peue-peue, nyan keu ngon nyan neupeumalèe lé Allah Taala. Ya, dudoe neukheun lé Nabi Isa. Dub droeneuh nyang buet neuh nyan tok. Nyan sagai keusalahan neuh dub na geupeumalèe lé Allah Taala, pakri keuh geutanyoe nyang buet teuh beumacam-macam. Ya. Kemudian, ya, meusangkot ngon ureueng nyang beumacam-macam, keusalahan teuh pun beumacam-macam. Ya, gobnyan nyan sagai saboh. Neupeumalèe lé Allah. Ya. Nyan bahagian daripada menganggap enteng, anggap hana peue-peue, atra cèt. Ka. Ya. Oleh nyan, wa akhfa sirrahu fi khalqih, fala tahqiranna minhum ahadan, fala an la sirra fihi. Ya. Dan neusöm lé Allah Taala akan rahasianya Allah dalam makhluknya Allah. Na rahsia Allah nyang neusöm dalam makhluk. Fala tahqiranna minhum, maka jangan sekali-kali kamu menganggap hina daripada mereka itu makhluk akan seseorang. Bèk na ureueng nyang taanggap hina meusidroe. Siapa pun dia. Ya. Pakon? Takot-takot ureueng nyang geutanyoe hina nyan adalah teumpat neusöm rahsia Allah bak jih. Arti bak jih singoh akan, ya, Lahé rahsia-rahsia Allah. Basa nyoe na rahsia Allah Taala bak jih meusoe. Até geutanyoe tapeuhina jih, ya, taanggab enteng jih, sama deungon ka tapeuhina ureuëng nyang teumpat, makhluk nyang teumpat neusöm rahsia Allah. Kadang-kadang nyan bak jih singoh lahé ulama kadang. Ya? Kadang bak jih singoh lahé aulia. Ka hana teupeu teuh. Atau peue-peue nyang laén. Pokok jih rahsia Allah. Bék tapeuhina, karena boleh jadi rahsia Allah Taala padanya. Alaya nyang keupeuet, wa akhfal mauta fi waqtih. Fasta'id. Fasta'id lahu. Fasta'idda lahu, fala'allahu ya'ti fihi. Dan neusöm lé Allah Taala akan maté di dalam watèenya. Neusöm maté dalam watèe. Peue watèe nyoe, watèe treuk, watèe singoh, watèe lusa, nyan hana teupeu nyan. Oleh karena nyan, fasta'idda lahu, maka bikin olehmu persiapan baginya maté. Karena maté nyan hana meujan, neusöm lé Allah dalam waktu, maka selalu peugét persiapan. Fala'allahu ya'ti fihi. Maka mudah-mudahan nyang maté itu datang nyang maté di dalamnya waktu. Takot maté lam watèe nyoe. Tapeugét persiapan. Ha, nyan treuk peugét persiapan, takot maté treuk. Nyan peuet macam. Nyang berkenaan dengan bunoe peue kheun menganggap enteng tu. Ya. Allah Taala neusöm peuet perkara dalam peuet perkara. Ya, pertama neusöm rida dalam taat. Hana taturi, taat teuh nyang rida, maka jangan pernah menganggap enteng, jangan tinggalkan taat sekecil apapun. Kemudian yang kedua, neusöm murka dalam maksiat. Hana taturi maksiat teuh, maka tinggalkan maksiat, seluruhnya maksiat walaupun sangat kecil. Ya, kemudian neusöm rahsia dalam makhluk, jangan menghinakan makhluk. Ya, kemudian neusöm maté di lam watèe, jangan biarkan waktu tanpa persiapan untuk kematian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.